TSF ni hojolai. Chini manthai marwnai. Marwnai, marwnai. Lekha choba cholikha. Cholikha. TSF long live! Long live, long live! TSF long live! Long live, long live! TSF ni hojolai. Tipra hao tisanai. Chini stipend marwnai. Marwnai, marwnai. Chini stipend marwnai. Marwnai, marwnai. Hai khe choba cholikha. Cholikha, cholikha. Hai khe choba cholikha. Cholikha, cholikha. TSF long live! Long live, long live! TSF long live! Long live, long live! TSF ni hojolai. Tipra hao tisanai. TSF ni hojolai. Tipra hao tisanai. Chini stipend no dati marwnai. Marwnai, marwnai. Chini stipend marwnai. Marwnai, marwnai. Soi jora o chini stipend maya khe chwng choba khwlainai. Khwlainai, khwlainai. Soi jora o stipend maya khe chwng choba khwlainai. Khwlainai, khwlainai. TSF long live. Long live, long live. TSF long live. Long live, long live. Chini stipend marwnai. Marwnai, marwnai. Chini stipend dati dati marwnai. Marwnai, marwnai. TSF long live. Long live, long live. Long live, long live. Chini manthai marwnai. Marwnai, marwnai. Tribal welfare hai hai. Hai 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 hai. Tripura government hai hai. Hai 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 hai. Chini manthai marwnai. Marwnai, marwnai. Wngya choba cholinai. Cholinai, cholinai. Wngya choba cholikha. Cholikha, cholikha. Chini manthai marwnai. Marwnai, marwnai. Hai khe choba cholinai. Cholinai, cholinai. TSF. Long live. Borok dopha. Long live. TSF. Cholinai, cholinai. TSF long live. Long live, long live. Borok dopha long live. Long live, long live. Chini stipend marwnai. Marwnai, marwnai. ST welfare hai hai. Hai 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 hai. Tripura government hai hai. Hai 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 hai. TSF long live! Long live, long live! TSF long live! Long live, long live! Chini stipend dati marwnai. Hai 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 hai. Tripura government hai hai. Hai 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 hai. Soi jora o chini stipend marinai. Marinai, marinai. Hai khe choba cholinai. Cholinai, cholinai. Hai khe choba cholikha. Cholikha, cholikha. TSF long live! Long live, long live! TSF long live! Specially chwng chini stipend ni problem ni bai chwng phailaimani TSF ni wngwi chwng last month 11 August o chwng memorandum submit khaikha chini TSF ni wngwi dakti dakti student rokni stipend this year o je je manya rokno dakti dakti rwi painani hwnwi. Hwnkhe borok chwngno kok rwkha chwng rwi tongo hwnwi. Hwnkhe omo chwng nasing tongmani, September ni bisingo no omo September mas haibo swkangno paithung hwnwi chwng nasingwi tongmani. Kwbangma student rokni admission o problem wngwi tongo tabuk. Tai baksa student already pass wngwi thangkha. Haiphano borok aro college o fee rwmaya wngmani bagwi borok tabukbo aroni marksheet rok maya kho. Amai kwbangma student rok tongo. Hwnkhe tabukbo problem wngwi tongo chwngno kwbangma student rok chwng bai kwrwngkha je chini problem kwbangma wngwi tongkha hinwi chwng miya oro chwng collection khai nakha data bwswk tai tongkha hinwi chwng swngmani manya kho, tai 2700 ni se saka borok manya tongkha tabukbo renewal bai fresh. Hwnkhe chwng borokno swngmani amo buphuru rok mannai hinmani amoni kunu reply kaham kwrwi amo ek sapta 10 din pore tabuk ministry o, ministry ni simi rang sok paiya kho wngwi tongkha hinwi sao. Bini bagwi chwng student rok bai kwrwngmani pore borok sai mankha je borok e mas ni bisingo no joto stipend rok manwi borok fee rwnani nango joto college university rok baksa admission ni wngnani tei baksa borokni fee rwnani mane je exam paiwi borok result nanani, a result marksheet nanani bagwi borok fee rwna nango, a fee rok rwmaya wngwi tongkha hinwi sao borok je e masa je khe phano nango. Khe tai 10 din rok chwng nasingkha hwnkhe amo already next month wngnai puja season wngwi thangnai. Puja season wngwi thangkhe bwswk jora rang hamnai habya amo bo kunu thik kok kwrwi. Amo bagwi bini bagwi no chwng tini je manya sak jora chwng tini oro achugwi tongnai hinwi chwng tini phaikha TSF ni wngwi. Nono swkango jora sada saka je bwswk jora nasingdi rok obo hai rok saka. Chwng borokno, borok chwngno thik jora le rwmani kwrwi. Haiphano chwng borokno saka dakti dakti September 5 tarik rokni bisingo September mas haibo swkangno pai rwnani hinwi chwng borokno memorandum rwmani. Haiphano amo samung wngliya chwng borokno nasingkha, 5 tarik jora nasingkha, 10 tarik jora nasingkha, last pore chwng 15 tarik jora chwng nasingkha. Wngliya ang mano bai 15 tarik jora nasingwi bo tabuk aswk kwbangma student rok pending wngwi tongkho manya kho, bini bagwi chwng tini oro achuk lai kha. Nini mung khe? Ani bumung Maheshwar Tripura, TSF Town Committee ni President. Nong main demand? Chini main demand tongnai, omono chini stipend dakti dakti o mas ni bisingo jekhe phano rwi painani wngthung, omo chini o mas ni bisingo jekhe phano pai rwnani. No bwswk jora achuknai o jaga tini? Tini chwng je ma solution borok chwngno rwphaiya sak jora chwng tini oro achuk. Borok khe nok khe thangwi malainai na borok phai ma malai phai? Chwng already chini memorandum chwng rwi paikha waisa, request khai paikha. Memorandum rwmani pore bo chwng malaijak borok bai. Malai kok sajak rwi painani, dakti rwi painani hinwi chwng bar bar borok bai malaijak. Tai tini tai amo twi malaimani chwng tongglak kha, borok chwng bai phai malai kok sapaiya khe jora sak jora oro tongnai.